Joint Action Committee ni bwkhaktwi kwrak salo kaisa kokchap panda songchajakha Agartala Press Club o. Borokni sanmung wngkha salkolok romwi borok rubber jora manya, tei abo bai Gumoti Hangkorpha bai malaina thangmani, phiyaba Hangkorpha malailiya, abo bai phainai 25th July salmario Udaipurni simi Omorpur lahar kasunai hini koktwma thumnairokni bwskango sai khwnarikha Soilen Kumar Bru. Bureau Report, North East Tripura. Government chwngno rubber rikha, 1 hectare rwmani kok tongmani, 1 hectare riliya, chwngno rikha, adha hectare khe rikha. Ebong borok kwbang hwnwi borok charta department no bagwi rikha, bagwi nalaiwi tabuk joto department sob kisu clear khai paikha, block department, ang phano clear khaiya kho. Tamo tma tma clear khaiya kho hwnmani chini o oko vacancy chara bo riya kho, ebong nini bera rang bo riya kho. Boni bagwi chwng bikhuk wngkha, mane chini beneficiary bo khub kosto khai thangma phaio, thangma phaio kosto wngbaikha. Boni bagwi jotono tabuk lam kasanani bagwi kosto tongbaikha songothonrok. Hwnkhe o je demand, abo sudu o duita demand ya chini, aro jaga tongphio check dam. Check dam total koijon jani? 24 jon wngma pore Ompi, yo, 19 jon. Ompi 19 jon. Omo tabuk phano kuno siddhanto najak chini check dam ni beparo. Ebong agriculture chwng tei kaisa himma tongphio chini pump well ni. Chini drainage ni bagwi pump well chwngno rina nangnai hinwi. Abo rimani kuno tabuk phano chini kuno ullekh kwrwi. Omo pore agriculture ebong omo pore RD block. O duita department e chini tabuk jekunu samung khai phano chini success wngliya. O success wngnani bagwi tabuk chwng press khailaikha. Khwna soni bisingo 25 tarikh o jekhe phano chwng ama ongkhorsinai. Borokni total beneficiary bwswk? Ani total beneficiary tongmani ani sudu tongmani 214 jon tongo. Tabuk jora kai bwswk mankha beneficiary rok? Beneficiary rok tabuk jora je manmani no rubber mankha 225 ta rimani do. 225 ta rimani bisingo onek din somoi mote maliya wngwi thwibaikha chara. Khe boni vacancy rinai hinwi riphimani TRPC, PTG, Tribal Welfare. Borok jotono vacancy ripaikha do. Jara je thwimani bagwi ta. Hwnkhe Omorpur block ni tak phano riya kho. Tasara nini bera ni rang bo riya, bera bo riya. Block hwnkhe ta. Boni bagwi joto khuk wngbaijak. Chini songothon ta. Acha, omo thwimani yagulo norok modo malaikha, Tribal Welfare bai modo malaikha? Malaikha. Malai borok tamo sa? Malai salaimani jar jar soboni thwi, kwrwi thwiyo, soboni bwswk thwi, bwswk thwiya, abo chini sibai rikha, abo chwng list rikha. Abono, aiphano borok riya chwngno. Acha, lama kha, lama kasomani lama le borok kasonai no? Lama Udaipur bai Omorpur ni majkhani kwcharo. Tamoni bagwi aro kasonai wngkha no? Sudu chini Omorpur, chini division se chwng obo ba. Chini division chwng kasonai se. Tei nokni je returnees o, tei west rok tei kwrwi sudu Gumoti ni simi da? Sudu Gumoti bo. Gumoti ni simi da nokni returnees ni borok rok tong? Yang bo tongbaio, yang ni tong mota moti ma bai khna. Chini yang oro Omorpur kunusa, kunusa jaga o. Ani bagwi aro kasonai ta? Aro kasonai. Bo dino kasonai norok? 25 tarik. Bwswk ta ni simi koisno, koita ni simi? 25 ta arambo khainai. Tongmani jodi hapang jodi riya, kok riya khe tamo khainai norok? Kasoi tongnai hai? Riya khe chwng je mai hai tongnai se. Aro kasoi tongnai? Kasoi tongnai. Je nini mung khe tamo? Soilen Kumar Bru. Je noni je songothon ni mung khe tamo? Ani songothon khe JAC, Joint Action Committee. Koita songothon tong oro? Oro tinta songothon. Bo bo songothon tong? JARC, DRMC, JACRC, tinta tongo.